Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 14 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde Bormar mazé asé dé Rohingya koumor uore Mog bagir torfóttun zulum gorédde ín, Rohingya ókkolore dóri lizar gorédde ín, ar Bormar democracy lla Amerikar torfóttun lagatar modot goríbo hoódde ín odda Rohingya ókkol zulumore bordac gorí nofari Bangladecór sára lodde ín, ar Rohingya koumore Mog bagiye support goríbolla baade ARSA re hótom goríbolla Ong Chomur midiyar torfóttun dorhás gorédde ínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín niki Mog bagi ókkol Mongdu udda Butidongore kobza gorónor baade lotiyóre Rohingya koumor uore becá-becí zulum ottasari ókkol barái diyé, ziín Mog bagi ókkol asé Mongdur uttore Chagon Town ziyán niki fara asé, yíanottún sairgúa Rohingya dóriyóre loigiyíl goi dé héndilla hóbor faa giyíl, kintu éttun arekbar ekzonore Mog farar mazé aní baijjai mari félaiyé hoódde yíanore zana giyé. Eprilor 6 tarikká házinna 4 bazé ziyán niki rabailla ó yíanottún 4 foijjonto Rohingyare ziín Mog bagi ókkol asé, ítara dóri lizaiyóre, arekbar héttun ekzonore ziyán niki kempi Mog fara asé, yíanor mazé aníyore, endilla baijjati baijjatiyóre, endilla mari félaiyé hoódde yíanore hóbor faa giyé. Ar Eprilor 12 tarikká ziín niki Chagon Town fara asé dé híanor Muhammod Sobur fua Enamul Hason hoóde híbare Mog bagiye kemping ziyán niki fara asé, yíanor mazé becá-becí maronor zoriya endilla morigiyé hoódde yíanore hóbor faa giyé, kintu íbar lacoré dá bammar hañsé gosái node buli hoiyóre hoór. Ar dibá niki Enamul Hasonor fua Muhammod Sobu hoóde híbar fuáñti areggúa dibá niki Muhammod Sadek hoóde ibáre ziyán niki Bolibazaror gáñthi asé, yíanor mazé toitta Mog bagiye baijjai daijjaiyóre sáik ókkol gorér buli hoiyóre hoiyé. Ar híbar zibá niki Muhammod Anuar Sadek, zibá niki Anuar Sadek asé, ibár átor théngor nok ókkol háñri háñriyóre Mog bagiye lofélaiyé buli hoiyóre faijja ókkole hoódde yíanore yó zana giyé. Ar Enamul Hason odda Anuar Sadek hoóde ítarar fuáñti aró duizon dóijjil dé, ziín niki Muhammod Akhtar baade areggúa Muhammod Iliyas hoóde ítara dunúzonore yó ziyán niki Bolibazaror gáñthi asé, yíanor mazé bongoriyóre becá-becí mara dóra gorér hoódde yíanore yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol héndilla gór sára bari sára óigiyé goi, héndilla Siddafara adda Mongnifarar ziín Rohingya ókkol asé, ítarare górot wafes foóñsa nodibar agottún ziín Mog bagi ókkol asé, hítara górottún cisbis ókkol kirkiri edde héndilla báñgi báñgi loiyóre doroza ókkol Mog bagiye loigiyé goi. Ar hítarare 11 tarikor agottú lotiyóre hín ze farattún cisbis ókkol beggín áñçaiyá ó, fara híanore arekbar Mog bagiye golai de héen hoiyóre Rohingya ókkole hoór. Ar ziín mosjid modorosa asé, ínore becá-becí hósora gorí félaiyé buli hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar Mog bagiye héndilla lagatar zulum ókkol gorér, háito loito noder yíanolla buliyóre Rohingya ókkol dec sáriyóre oinno mikká zaibolla kucíc ókkol gorédde yíanore yó dahá zar. Héndilla goto háilla házinna uggúa vidiyo bair goijjé, ziín niki Rohingya Military Council or torfóttun háli gorí giyé goi dé zaga ziín or mazé Rohingya ókkol asé, ítarare Mog bagiye hódor baáre zulum gorédde híanor endilla Rohingya ókkole bordac gorí nofari dukkór sófororé goríyoré Bangladecór héçake aibólla aiyé dé héndilla eggúa Ruáingar vídiyo yó aijja tuillé dé dahá giyé. Ar vídiyo híba maré kessú murubbi ókkol, hás goríyoré kessú gura fuain, kessú beçiyain, beçain, héndilla tará hoódde añáráre Mog bagiye bola zuri, zulúm ottisari ókkol goríyoré añáráre héndilla góror maré tákito nóder, zulúm ottisari ókkol bordac gorí nofarí, háiti loiti muckil ói zargói de yíanolla bóliyoré añára héndilla Bangladecór maré akerkar surot nofaiyóre jan basaibólla óile sára loito zaidde, ar añárár kessúr fuain mori giyói, ar kessúr zíain mari felaiyé, ar kessúr zíaindóre taráre keriya de fán goríyoré diya foré. Héndilla héndilla zulúm ottisarir cíkar hísabe añára ar bordac gorí nofaríyoré héndilla Bangladecór héçake aizargói de bóli hoiyóre, ziyán niki vídiyo asé, yían onorá dhákottún sai faribá, onorá murubbi hínor hotáre fúniba yó, yían aññí acá gorír. 13 tarík, 4 mac, 2025. Murubbi, tuñí kiyólla aiccó de? Hoçé zodde tuñí? Añí zargói de, Bangladec zargói de. Añáráre Mog bagi zulúm goríyeré añárar gór duar furai di félaiye. Furai diyeré añárar fuain bout mori giyé de asé. Te ektor añára hári no fari, añáráre tura gorí solto diyeré bade motta aful lage hári zagói. Añára to ubac tirat táki bade ek rasta mazé ore oinno ham gora, mane ham gora bad. Añára mura gora zai ro zagói, háni fari, añára taim iye. Añára to táini fari, añára zulum zori añára táini fari, añára Bangladec zai. Baade ódode 11 tarík Epril 2025 din zin Mog bagir manúic fargara de dalal ókkol asé, hítara nouwa foijjonto femilire murar far fargaraiyóre Mongdur héçake aníyore Ruáingar farar maré raikké hoódde yíanoré yó óbor faa giyé. Ziín niki nouwa femili asé, e nouwa femilir maré 65 zon foijjonto Ruáinga asé, ziínoré murar ziín niki tokoliffar rasta ókkolore fargaraiyóre 11 tarík Eprilor maré Ruáingar ziín niki Ngainchong buli hoiyóre Ruáingar fara asé Mongdur uttore, eçé Ruáingar góror maré toittar raikké, ar hítarattún ekzonor fisé 5 lak thiañ dóre loiyóre Mog bagiye Mongdur héçake ainné. Baade ziín niki endilla gañiththá ókkol asé, itaráre thiañ diyóre Bangladecór héçake fargaraibólla buliyóre Mog bagir torfóttun entezam ókkol gorér buli hoiyóre yó endilla Ruáinga ókkole hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín Mog bagi asé, hítara Arkanoré kobza gorí Ruáinga ókkolore baijjar héndilla gulamor dóil estemal gorér, zulum ottisari baraiyó der, ar dhákottún tará tuáñra bordac gorí nofaribá, tuáñra oinno mikká zogói, héen hoiyóre kessúre rasta yó gorí dedde, oinno mikká zaibólla thiañ yó lor, Ruáingar fara yó háli gorér, ar zaga zomin tuáñra gín añáráre bañdá do, añára tuáñra thiañ di zaibólla, héen hoiyóre héndilla yó kessú thim ókkol banai, zendilla óbok goi Ruáingar zomin ó hótom, dec ó hótom, aidentiti ó hótom, ar hár ekkada hótom gorí Ruáinga koumoré guli estemal goráttun aró Arkanottún sáf goríyoré tará girós kuwalaibólla buliyóre kucíc ókkol gorédde yíanoré dahá zar. Mog bagiye dalali goríyoré Ruáinga ókkolore Bormar héçakottún Bangladecór héçake fargarádde endilla thaimot mari, ziín niki duniyar komiuniti asé, itará Mog bagir átot mare Ruáinga ókkolore gosái dibolla hoódde yían hon torika loiyóre dedde hoi nofarí buli hoi Ruáingar murubbi ókkole hoódde yíanoré yó zana zar. Ar ziín niki militari kaunsil asé, itará pablik ókkolore hódor baáre zulum ottisari ókkol gorédde yíanolla Bormar dhimokuresire hári loiyóre ana kobza gorí felaiyé de ziín niki militari kaunsil asé, ítarar hélaf lorai mari tíaiyé de hítarar fúañti Amerikar hókumot lagatar tákibo buli hoiyóre Amerikar foren sekretari Marco Rubio hoóde íbar torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar Bormar dhimokuresilla kucíc gorédde héndilla hítararé dá, ziín niki búsalor zoriya duk tokolif ókkol fadde héndilla oinno decór fúañti modot goríbolla añára lagatar así. Ar ehón faní kela dá, noiya bosór bodolibó de endilla thaimot mari Amerikar foreign minister or torfottún elan goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar noiya bosór golibó de híba mari beggíline cántir sáte, endilla izzotor sáte, honókkada rukawot sára e faní kéla ibáre kélaibálla tuáñra kucíc goró, ar beggíline faní kéla ibár muúntu loiyóre endilla Bormár bútore cánti foida goríbolla ar fózzat hótom óibolla beggílin cánti óibo de yían ól aññí dua gorír, eén hoiyóre yó Marco Rubio torfóttun hoiyé. Ar Bormár pablik ziín niki hímmotor sáte hárekkada zaga mari nainsáfi ódde híinor moótur juab dedde híinolla adda, ar moómor fiucarolla bóliyóre noiya ekkada dhimokiresi sóiyi rastar uzu zade héndilla eggúa decóre faibolla bóliyóre aññí acá gorír bóli hoi. Zibá niki Amerikar foreign minister Marco Rubio hoóde ibár torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ehá fura koum Arkanor zominolla hañder, Arkanor mari Ruáingga koumore zulúm goredde íinoré guzorer, endilla Bormár bútore dhimokirasilla kucíc gorer bóli hoi NUG eggúa uiththé de ibár mari Ruáingga koumor honó mocora sára tarár torfóttun zendilla mone hoó endilla gorí eggúa zimmadar baiccé zibár niki human rights minister ofisor dui lombor wenji hísafe mokoror goijjé de zibá niki Aung Kyaw Moe hoó. Ibár torfóttun Ruáingga koume duniya thíyattún insáf magedde, nizor hókolla, nizor zominolla, edún tokolif goríyoré, azadilla bóliyóre kucíc goredde, héndilla Ruáingga íinoré nuksani foóñsaibolla adda, ar zentará zulúm gorér hítarar sáñti di hítara gom hoó fán, endilla tar midiyar torfóttun kucíc goredde híanolla bóliyóre, becadiya Ruáinggar yut ókkol zentará niki Burmese English buzé, itará ítar midiyar edda taré baikot goredde yíanor yó dahá zar. Aró ze niki Ruáingga ókkol asé, hítara endilla midiyaré estemal goríyoré Ruáingga koumolla faida tuilto loiyé bóli hoiyóre zibár niki nam buá garaiyé, ibáye aró Ruáingga koumoré nicána no táke fán endilla kucíc goredde, zulúm ottasari hodor baáre koumor loiyóre goddari goredde, híanor mari Ruáinggar nojuwan ókkol, Ruáinggar murubbi ókkole honóttor mari no foraiyum bóli hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá zar. Kiyólla hoilé ítar midiya híbar torfóttun endilla din bodin aste aste Ruáingga koumor hélaf endilla post ókkol tulé, ar fúañti fúañti Ruáingga koume átiyar dóri struggle goredde ítararé duniyar muúntu golot sábot goríbolla bóliyóre kucíc goré, ar ítarar ziín niki branch ókkol asé, ítara ICJ mari zaiyóre edda kucíc goijjé, ehón tará hórai no fariyóre Ruáingga nam diyóre tará ibáre kucíc goredde yíanolla bóliyóre, endilla midiya hín amma ham goredde inoré beggínottún thar rakónnan zoruri bóli hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki Arkan Express News midiya asé, ibár mari ham goredde hóbor doiya, hóbor hoiya, hóbor editor, zedún niki asé, zentará solar iínoré koumor goddar hísafe endilla mokoror gorí za zaibou, ossúde tará Ruáingga koumor hélaf golot information ókkol, nathok ókkol, propaganda ókkol féla ziín niki asé, iínoré bon no goré, etodin tará saáite aibóu, entezar goríbou, ossúde lagatar gorát táke de óite gile Ruáinggar ducmon hísafe Ruáingga koume mani loibóu, eén hoi endilla Ruáinggar yut ókkole Twitter or mare, Facebook or mare lekédde yíanor yó dahá zar. Ehá, hítar midiyattún leikké de hían saá de óite gile, ziín niki Mongdur uttore ARSA r membor ókkol ar tim ókkol asé de hítara Mongdur mare wafes giyói de ziín niki farailla ókkol asé, itaráre nuksani ókkol foóñsaibóu de héttun Mog bagiye security entezam doonnan becá-becí zorurot óigiyoi, eén hoiyóre endilla tará hoódde yíanor yó dahá zar. Aró ítara lekédde, Dajisa, Cagong, Thong, Puem, Yucong, baade Taiye ó ziín fara ókkol asé, e fara iínottún añáráre hóbor zanaiyé, eén hoiyóre yó leké. Ehá, ziín Mog bagi asé, ítarar security system sóiyi goríyoré dina faredde yíanolla, ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar larái ókkol lagatar soledde yíanolla no faredde thaimot mari, endilla Mog bagir torfóttun security di no farer, king ole gori no farer, endilla thaimot mari zin Mog bagi ókkol asé, hítara farailla ókkole thilifón maille, hóbor dile, bodhor goriyóre aiyér, thein tinnúa fúañti fúañtiyóre aiyé, en hoiyóre hoór. Ar zentót mare ARSA ókkol farat mare goliyóre endilla zulum ottasari ókkol goríbolla kucíc goredde endilla thaimot mare Mog bagittún sóiyi torika loiyóre action lowa foribó, ar farat mare tuada goríyóre zagói, ar farailla ókkolore zulum goríyóre zagói, en hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoór, kintu ítara farailla ókkolore hefazot gorér, en hoiyóre yó lekér. Ar Mongdur uttore zeén niki Ruáingga ókkol asé, ítarare endilla zulum ottasari ókkol gorér, dóri dóri lizargói, baade thiañ foicá usúl gorér, baade oinno zati asé de ítarare yó dóri dóri lizargói, ar hána fina ziín asé híinore dómki diyóre mager, en hoiyóre ítarar torfóttun hoór. Kintu añára Arkanor bútore information mutabek saá dóite gile hár ekkán Ruáinggar farat mare Mog bagiye zulum goredde, Mog bagiye thiañ foicá usúl goredde, hána fina diya foribó buli hoi, fottí din musa ókkol diya foribó buli hoiyóre Mog bagiye goredde asé de híinore ítarar torfóttun duniyaiye hóraf no hoó fán, Mog bagire sóiyi tháraibólla buliyóre endilla ARSAr fiçór uore tuli dedde, en hoiyóre yó endilla report mutabek dahá zar. Ar ítara hoódde, ziín niki ARSAr member ókkol asé, ítara sur gorí sur gorí fara ókkolor mare Mog bagir uore, Mogor uore hámla ókkol goríyóre, endilla farailla ókkolor dá Mogor dormiyanit mare fózzat bazai dibolla kucíc goredde, en hoiyóre yó lekér. Ar ziín niki Mongdur uttore Mog bagir member ókkolore yó sur sar goríyóre endilla hámla ókkol gorér, ar iínor mare Mog bagiye sóiyi action no loór, en hoiyóre yó hoór. Kintu ziín niki ARSA asé, ítara Ruáingga koum Arkanot asé de, ítarar uggúa himmot, Ruáingga koumore hefazot goríbolla, hókolla ziín mehénnot gorér, murat mare zindigi gorér, ítarare hóraf thóraibólla ze kucíc ín tuáñrar torfóttun gorór, ín honóttor mare kamiyab no óiba. Ar uggúa mozlumor sukór faní loiyóre boinne de thim ín hísafe onora foicár lalsi loiyóre ziín niki mehénnot gorór, ínor mare honóttor mare kamiyab no óiba. Ar ziín niki óiya no óiya information ókkol mone hoó de endilla gorí media hudum faiyó, net hudum faiyó, mone hoó de endilla gorí lekíle duniyai biccác no za. Endilla tuáñrar age Bormar military ye, hókumote, NUG ye, NLD ye kucíc gorí saiyé, kintu Ruáingga koumore sáf gorí hótom gorí no fare. Tuáñra yó yá zendilla sáf gorí felibálla buliyóre kucíc gorór, ibá honóttor mare no óibo. Ruáinggar nojuwan ókkol, Ruáinggar murubbi ókkol beggín thámoi aigiyé goi, beggínottún gulamir zindigi bordac no goríyum, azadir sáte zindigi goríyum, e hottó bát háileyó hókkor bát háiyum, ar zonor bátor musalla lalsi no goríyum buli hoi. Ziín niki Ruáinggar nojuwan ókkol ar murubbi ókkol, Ruáinggar maiyafuain ókkol edda hás goríyóre tuáñrare juab der, híinore buz faiyó buli acá gorír. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cukuriya. Lagatar montú saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.